Lan nesa, mae gen ni Zahra Errami sydd newyddiadurwr o ITV Cymru a hefyd Hansh S4C. Helo, Zahra dwi'n newyddiadurwr i ITV Cymru a i Hansh S4C, a dwi yma i siarad amdan gwleidyddiaeth yn yr oes digidol, sydd ddim mor boring am y swnio dwi'n gaddo. Obviously, mae gwleidyddiaeth i fod rownd esbel, ond petai chi'n gofyn i fi blynyddoedd yn ôl os o'n i'n berson gwleidyddol, swn i fel, who, me? Political? Surely not. Ond dwi wedi dod i ddeall bod fi'n ymwneud â gwleidyddiaeth lot mwy na oeddwn i'n meddwl, a dwi'n siŵr bod chi hefyd. O Gen Y i Gen Z, da ni gyd wedi ymwneud â gwleidyddiaeth mewn un ffordd neu'r llall. Os di'n rhannu infograffig ar Instagram neu'n retweetio rhywbeth ar Twitter, mae gwleidyddiaeth mewn rhyw ffordd wedi mynd yn mainstream. Dros y blwyddyn diwethaf, da ni gweld pŵer cyfryngau cymdeithasol, os di'n achosion o anghyfiawnder, creu deddfau, neu dal gwleidyddiaeth neu gwleidyddion yn atebol. Mae'n genhedlaeth ni isio sbardun o newid. Da ni'n gweld hyn trwy'r ffordd da ni'n rhannu petitions, cynnal protestiadau, a'n defnydd ni o social activism, yn gwneud siŵr bod gwleidyddiaeth yn gwrando ar ein llais ni. Ac os da ni'n licio fo neu ddim, mae gwleidyddiaeth yn effeithio ar bob un o'r pethau yma. Pan o'n i o'r oedran pleidleisio, do'n i'n rili gwybod be oedd gwleidyddiaeth, heb sôn am gwybod sydd wedi ymwneud â fo ar gyfryngau cymdeithasol. Oedd dim hynna oedd fi a Mae dwi'n rili trafod ar MSN a Bibo. Ie, dwi yn hyn. Ond erbyn heddiw, mae cyfryngau cymdeithasol wedi dod yn gartref i lot o wybodaeth, a mae gwleidyddiaeth yn ei chanol hi. Mae Twitter efo 353 miliwn o ddefnyddwyr yn bresennol, a Instagram efo 1 biliwn o ddefnyddwyr yn rhyngwladol. A pa oedran sy'n ymwneud â'r apps yma yn fwyaf aml? Ni, y pobl ifanc. Fel da ni'n gwybod, mae'r byd digidol yn newid trwy'r amser, a mae trends yn dod i'r golwg bob 5 munud mae'n teimlo. So, dio ddim yn sioc bod y cenhedlaeth yma wedi addasu'r ffordd ni'n derbyn newyddion a gwleidyddiaeth. So, mae gwleidyddiaeth allan yna, ond ydi o yn ddigon dealladwy? Dros y wythnosau diwethaf, dwi wedi bod ar bach o mission yn siarad efo pobl ifanc ledled Cymru amdan pleidleisio am y tro cyntaf. A bod nhw'n absolutely gassed bod nhw'n cael pleidleisio am y tro cyntaf, maen nhw'n deud bod diffyg addysg ag wybodaeth allan yna ar sut i wneud a be yw gwleidyddiaeth. So, Zahra, sut allai cael adnodda dysgu amdan gwleidyddiaeth heb y bit boring, heb y jargon a'r party politics? Yn 2019, lawnsiodd Hansh dim Spin, sy'n platfform newyddion digidol sy'n byw ar Instagram, Twitter a hyd yn oed TikTok, yn benodol i torri trwy'r crap ac i ddod â'r gwybodaeth pwysig i chi. Way back when, o'n un o'r newyddiadurwr, oedd efo'r tasg enfawr i wneud yr etholiad cyffredinol yn 2019 yn cool. Neu'n dealladwy o leia. Rwan, dwi wedi pasio'r baton ymlaen i Mae a Lloyd, bydd yn dod o'r gwybodaeth amdan yr etholiad y Senedd i chi. Allwch chi ddisgwyl how-tos, explainers a manifestos, sydd essentially yn manifestos heb 50 plus o dudalennau a paper cuts. So wrth i nhw wneud y legwork i gyd i chi, allwch chi eistedd yn ôl, scrollio drwy'ch ffôns a just ymlacio. Ond unwaith da ni yn ffidio platfform gwleidyddol da ni'n licio, sut wedyn da ni'n gwneud yn siŵr bod y gwybodaeth yna yn dod off yn honnell dibyniadwy? Mae hynny'n hollol fyny i chi, ond mae'n bwysig gyda fake news yn wastad yn ffeindio ei ffordd mewn i'n newsfeeds ni, bod ni'n gwybod yn union lle mae gwybodaeth yma yn dod o. So meddyliwch, ydw i'n trystio y ffynhonnell yma? Ydy'r platfform yma yn ddiddiedd ac yn deg? Ble mae'r gwybodaeth ma'n dod o? A pwy sy'n rhannu'r gwybodaeth yma ac mewn pa cyd-destun? Os mae'n helpu chi wybod, mae gyfrifoldeb a'r cwmnïod newyddion yn gynnwys y rai sy'n creu gwybodaeth i socials i fod yn hollol dyddiad a'i rhoi sylw teg i pob flaid yn ystod etholiad. A mae'r gwybodaeth maen nhw'n defnyddio yn fwy na tebyg yn dod o ceffyl, so ydych chi eitha saff am yna. So rwan da ni'n gwybod ble a sut i ffindio adnoddau ar-lein a sut i wneud yn siŵr bod nhw'n legit. So mae lawr i chi rwan, mae'n amser i chi droi retweet mewn i'r reality a lleisio eich ban chi ar y chweched o fai. So rhannwch, dilynwch a hoffwch gwleidyddiaeth, ond cofiwch bod croes yn y blwch yn lot pwysicach na tic wrth eich enw.